Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Putri Azahra Hidayani, NIM C441800021 dari kelas paralel 2. Pada video kali ini, saya akan melakukan eksperimen terkait gelombang. Di sini saya akan melakukan eksperimen dengan menggunakan sumber angin. Sumber gelombang dapat terbentuk dari pertama, angin, 2, benda jatuh, 3, pasang surut, 4, pergerakan kapal, dan yang kelima, tsunami. Alat dan bahan yang pertama, bak, air, dan kipas angin yang mempunyai 3 tingkat angin. Hal pertama yang dilakukan yaitu mengisi air ke dalam bak sampai penuh. Untuk melakukan eksperimen, pastikan kondisi air dalam keadaan tenang ya. Setelah melakukan percobaan, angin dapat menimbulkan gelombang. Gelombang yang terbentuk pada kecepatan 1 lebih kecil dari kecepatan angin kedua dan ketiga. Semakin tinggi kecepatan angin, maka semakin besar juga gelombang yang terbentuk. Sekian dari video ini, kurang dan lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.